Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon. Han kachojor a-Karbipi aphan inut Biharipi pangjarpilap aputhak kadokave song do-an chingrumsi pinpur alo kepajirdam. Pini Phre niphai 18 arni Bokolia Municipal Board Chairman aphan Annapurna pu a-hotel prapjin pen inghaponvek nangji pusi KSA Volongkom Aji aro pen kehang pedopon. Lapen trading license tame prapjin pen ingthanponvek nangpo pusi penang an asong atum chetongdunsi ardi chipidun pen pinpur alo pajirdamlo. Karbi Anglong ke Karbi atumsi longri longpat ahemphu pulo tangte ilitum akhaipi apotsi emethang alongri along ta nonpu nonben ta keche keve aso pen ereng ihu kesonang anparta kesung kephoverlo. Ilitum alongri along nangkedodun chot akeche keve aso si patumi arni kangsam apor abangke ilitum a-Karbipi han arvo kachojor chot abangpi aphan abangke inut hotel Annapurna pu akulat ahemphu Manoj Gupta apiso han pangjarpilap aphi ta ketheng kechokji pusi kachingkrin thu. Lasi lapuson asai ilitum alongri along nangdodun chot aphi ta kachoklem hai ke kopi apotsi kachoklem ma pule ilitum karju nangji kali, kosonsi kepangjarpi hai ma pusi arju nangji. Lapen prapjin pen trading license anparta longle apatta sitame ingthanpon nangji pusi Angtong Ingti Kathar pen lamthe jaipon. Lapen non amat KSA, KSYC song do-an chingrumpetsi Bokolia Municipal Board Chairman aphan pinpur alo pajirdamlo. Labangso pinpur alo kepajirdam along Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron pen tame labangso kulat abang inghapon chekpo pusi chechakponlo. Lapen isi manghumeme alam abangke labangso kulat Town Committee a-office pen thangnat alo en-e pinsi kangpupon. Lasi Taxation Department pen chingki chethanponsi labangso kulat trading license ritarliponsi kangthanponji aphan chesikponlo pusi Bokolia Municipal Board Chairman pen pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Sangkur ahi thilong Sangkur market along tuveher alam si, jasemet ke dak inut kulat do akeche, Manoj Gupta, alangli dak Karbipi atum han kachojor dak bin theraidet bo apoi pi pensi kachojor ahan tharli pilap pusi birta longlo, lapen tharli lap anta kalilang aphi abangke kechok kethengji lapu-an angdeng anta alangtum chesiklo pu-an si dak tebok terai han chojor nimarli atum ta nangthanlo. Lasi dak jasemet pet ilitum kamatha nangji abangke kopi apotsi ketharli-et ma, kopi apotsi kechok kethengji aphan matha, kamatha ma pu hala le matha nangji kali. Neli ning keduk abangke kosonsi ketharli hai ma pu abang. Longri longpat ahemphu ke ilitum pusi chipulo. Kosonsi ketharli hai ma lapen kosonsi kechok kethengji aphan anta kamatha hai ma pu abang. Kopi apotlo pu abang le matha nangji, kosonsi kehai ma. Non jo nini thom het lang ha Nijang Karbi Anglong along ta inut Babu Teron pu alenghai aphan aphu along metak pen chorak het. Laso alenghai ahem thot asopo aphan ta kedamtang aningkan ta ari along ta metak pensi kethu. Si kopi apotsi kethu ma hala le lamthe kali. Kosonsi kethu hai ma pu abang. Ilitum alongri longpat arlo nangdodunkok, daksi avarsai nangcho-endun chot anta ilitum aphan si non nangpano. Si Karbi atum sa palamthe sangpot kipi avo emek nangkangthok ke non lahai ke chekengle chekengle ahormulo. Lasi non laso apor ahut jasemet ilitum ardi kipi nangji abangke lapuson amonit aphan ke Karbi Anglong arlo ke lake chaknolo. Lasi non dak Manoj Gupta pu atum a trading license abangke lake non ingthan nangpo. Lapen lake aron ta do, Karbi Anglong along ke kaselamtang aron do, the Karbi Anglong District Trading by Non-Tribals Act 1953 pu do. Halaso aron ateng pulo tangte ningkan 1953. Laso aningkan aphi kevang atum an ke dak ke business ke dak ke keng-op ta roi longlelo, motor ta vek longlelo, la tangka maha pu pen cherap lok ahormu an ke thangta klem longlelo dak ke. Thangta klem longlelo. Laso Manoj Gupta na 1953 aphrang tong vang ma la. Kali ke aphi si vang ma la. Laso aphrang vang atum kali. Lasi lake laso license kangthanji aron ta do, lapen longle apatta ma do pima kedo la-an ta ingthan thai nangpo. Lapen arjap thip nangji lake. Kopulo ke-unpo, kosonlo ke-unpo pu matha ronglo pulo tangte laso a-cancer a-case, laso achiri arong ke lake aphi-ong nangke-ongpo, mo kejutkokpo lake. Lasi abinong et ke ingthan plang nangji, dak kedo-an si akeche si ingthan plang nangji. Puvoiphit seta non kechengsi abangke pini dak Karbi Anglong dak ahemphu, longri longpat ahemphu atum aphan kelangplot kebersi latum aphan abangke dak ke katerek aphrang nangpo latum aphan do. Lasi non pini Manoj Gupta lo, lapen non dak tangdet te halapu Nijang Karbi Anglong la Teron sangho aphan nokak pen kithu halatum aphan aterek nangpo. La karjap hini. Kedamtang ni non phurpon ingtung Roy Bakery. Pini Roy Bakery Diphu Longpi pusi chingpu-ak lo. Ichokche Karbi atum mati. Dak chiklo Johnny bak dolo kangkir. Karchak dun ke emethang song along kejapon song japu dosi karchak. Tangka chodetlo, cho-endetlo. Non tangpu-ak lo. Lapen haladak pini ne pinpur nangkokpo, Roy Bakery along karchak dun komatlo, inut Rongpi mati. Rongpi Bakery neli si ingpuji pu amethang si neliphan nangchechak, neli si dak ke chingpupo. Neli si Roy Bakery aphan turphitpo, neli si dak ingnipo pu alangli chechak amen non abang Rongpi theklongle. Theklongle non ke. Lasonsi song along song japo atum tangka cho-endet, lasonsi Karbi atum si arjap dunji. Pini ke Roy Bakery aphan chedan nami putane Karbi aphan arkan ponpet petik ke lele Roy along. La nangdeng nangderong. Lasi hotur ke methang do si non dak Volongkom Aji along laso Manoj Gupta aphan trading license kangthanji along komatne a-Karbi jongsi dak karjap dun jongsi do, komatne tangka kacho-en jongsi do pulotangte alanglitum aphan arkan pet nangkok. Lake pini dak nanglitum rangke atheng lo pini itum pachinilo. Hotur aphan ke emethang along non, hap bang along non, hotur putangte lake itum chelangding pen lok ke lake aphrang dam un-elo. Laso ajoine si ilitum ke paphibomlo. Lasi pini hotur ke emethang angbong le dos ilitum ke arkan ponpet pu labang ke ladak pensi pachinilo. Laso trading license lapen laso alongle apatta doma avema lale do pusi lake ingthan vek nangpo lake. Akaprek atovar ke avelo le ingthan vek nangpo. License kave pen beha bepar klem longbom puke non nangtum Volongkom Aji det kali, nelitum dak Phelangpi along matelo. Phelangpi along ta nelitum ahum tin arjudam thailo, trading license puke humni bak si do. Anpar an ke trading license kopilo pu manghu si atum ta dolang. Chinine lang kopi ahormu ne. Pulotangte akejoi pen council aphan midu pipe pin, tax pipe pin pen ta dak ke beha bepar akejoi klemrelo. Thang Karbi Anglong aphan thang amidu thang akejoi si dak klemrelo. Lasonsi itum ingpu pin mati. Lason ingpu pin lote dak jok ta vangpo lake. Ambani ta vangpo penap penap dike ingpu pin de thang tax jok ta pulotangte. Jo lasonsi Karbi Anglong kachari along halahai akerak ke lahai lo, angthor kipi ke lahai lo, atovar kipi lahai lo, kethu ke lahai lo. Nangli thang anam pijok thot, thang a-license avepin pen dak beha bepar klemlo. Lasi joike alam dak license kave atum an aphan ke lake non ingthan lor nangpo. Lapen hala license kedo atum ta arjudun nanglang. Komantu lo abang ke. Ko pen neli aron than-etlo, ningkan 1953. 1953 aphi kedang atum an ke dak ke beha bepar ke klem longlelo. Lahai ato, lahai e-rickshaw to la tomtom mo singpulo, lata vek longlelo. Choi pe ri cycle kejor pen chenglok han kejor. Tangka maha pen kacherap beha bepar pu ahormu an ke thangta klem longlelo. Klar, klar, klar dak alam lo ke. Kipiji ke jasemet ke lahelo. Arlo jongsi phurdamlo pulotangte amut pi alam abang ke aphai chan tanglo. Aphai chanlo pulotangte hala aning kethe mate a-confidence kedopo lake. Ne lason le chipudet, ne tharle phut seta nephan malo nangpupo ke. Halaso a-confidence, laso aning kethe ke. La dokoklo. Nelitum halak Phelangpi along. Phelangpi along non PGR, VGR along, alongle along, KSA atum aphan pulo kechokdun hai ke. Haipo, athema haladak ke Karbi aphan pen anparta dak Bihari ongmunak lo. Nanghengpo lake. Bang aphai ongmunak lo ke. Lasi kachiri neng ke bang aphai nang-ongmunak po adim ke ladak ke lake itum aphan keso, cancer keso lo lake. Pini dak Phelangpi pen Volongkom Aji. Gorompani a-ingnam angbong humni ahem konglong kachetong akhir ingtang rakan pin. Lasonsi pini porphai 12 apor ahut Gorompani a-ingnam angbong Karbi Anglong entry gate pen asapso damchot along humni ahem konglong kachetong. Kachetong ahem konglong number lake NL01P2287, laso ahem konglong lake Dimapur pen Rongajan anatthu dambom. Lapen ahum kaprek lake AS03W8424, laso ahem konglong abangke Rongajan ahin pen Silonijan anatthusi kevang. Bonta kopai kelangno ajok tovar ebengsi humni ahem konglong ta accident detlo. Kachetong ahem konglong along ihum along ke inutvet setame ahir ingtangrak areng ahu soponlo. Bonta kaprek ahem konglong along kachethap atum ke thangthelang pusi birta keripdun long ahut anke birta longpon. Angtong Musical Society pen chepaturpi ponsi Karbi Anglong Idol Season 4 Grand Finale mate angdung kitipon. Lun lamthe tomo penta isi khei aphan kemesen anong-e mate methang aphan kemesen atovar paprang un. Lahai aputhak arsikjit pen matha ponsi Angtong Musical Society lapen Karbi Film Artist KFA atum pen cherap chetosi Karbi Anglong Diphu arongsopi Diphu Club along Karbi Anglong Idol Season 4 Grand Finale padoponlo. Phre achiklo niphai 16 Thelang arni arni kangsam porphai 3 apor pen Idol amaiphu Mongol Rongpi lapen chunbang Prosen Phangcho atum chepahemphu ponsi Karbi Anglong Diphu arongsopi Diphu Club along Angtong Musical Society pen kachepaturpi pon along Karbi Film Artist atum cherapdunsi Karbi Anglong Idol Season 4 Grand Finale padopon. Grand Finale along Bidya Sing Hanse, Protima Tokbipi, Akshay Sen, Alisa Ingtipi, Gautam Timung, Birtika Rongpharpi, Anupama Khati, Khushbu Rehman lapen Rosni Dey kadokave bang 9 atum chepatepon. Lapen judge Sarthe Rongpi, Tina Teronpi lapen Bari Rongpharpi atumsi ingkrung ingsai ponsi mesen pen Grand Finale amei peman ponlo. Lapen labangso anong-e lake kevangji Phre achiklo niphai 21 arnisi pajir ponpo pusi Idol amaiphu Mongol Rongpi pen than pachini pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Anglong Idol Season 4 চলিছে এতিয়া grand finale. Yes. প্ৰথমতে গ্ৰেণ্ড ফিনালেলৈকে যে তোমাক চিলেকশ্যন কৰিছে, কেনেকুৱা লাগিছে তোমাৰ? খুব ভাল লাগিছে। জাজমেণ্টবোৰ বহুত ফেয়াৰ হৈছে, আনলাইক মানে কিছুমান কম্পিটিশ্যনত লাইক পাৰ্চিয়েলিটি কৰে, সেনেকা কৰে, বাট ইয়াত এনেকা নহয়, বহুত জেনুইন হয় এণ্ড ভাল লাগিছে। চব পাৰ্টিচিপেণ্টছে নিজৰ বেষ্ট দি আছে। এতিয়া আজি ফাইনেলছ হয়, চ' let's C results কি হয়। Very excited. তুমি কাৰ্বি গানো গোৱা নেকি? গাওঁ, কাৰ্বি গান গাওঁ। দুই এষাৰি শুনাবা নেকি? হা, হা, চিয়'ৰ। Tengne kone nang langphan, damtang aseng kangnang kanghon kapajir virune. Dobomji la nang kanghon, pitherani dotike dobomji. তোমাৰ নাম আৰু তোমাৰ ক'ত ঘৰ? ক'ৰবাত? মোৰ নাম চেইদা খুচবু ৰহমান হয়। মই ইয়াতে ডিফুতে থাকোঁ, মোৰ ঘৰ ডিফুতে আৰু কাৰেণ্টলি মই কাজিৰঙা ইউনিভাৰ্চিটিত পঢ়ি আছোঁ যোৰহাটত। তুমি ভাল পোৱা গানটো এষাৰিমান শুনাই। মই ভাল পোৱা গান আপোনাৰ কাৰেণ্টলি এটা বহুত পুৰণা ছং হয়, কাভিশে গোৱা গান হয়, 17 ইয়াৰ্ছ অল্ড হয়। এইটো গানটো এতিয়া ট্ৰেণ্ডিঙত চলিছে। গানটোৰ নাম হ'ল তেৰে প্যাৰ মে। তো সেইটো মোৰ ফেভৰেট ছং হয় কাৰেণ্টলি। It goes like, तेरे प्यार में दिल हार के मैंने क्या पाया, क्या गवाया। এইটো গানটো। Charchim Prisek along kachikimo ajai mek ason thakthak pini Koilamati havar along sitame chikimodun. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati havar along Phre niphai 17 arni kangsam ajo ahut Koilamati havar along sitame Charchim Prisek along ningkan 2005 aningkan ahut kopai kelangno pen halabangso arni kithidun nang pen Karbi atum aphan pini Koilamati havar along sitame chikimodunlo. Halabangso kachikimodun ajai mek along Bokajan aro Student and Youth Council thihek pen SYC chunbang Suresh Tokbi lapen Organizing Secretary Alvin Hanse chetongdun. Anparta me Koilamati havar along lo thanbang headmaster retire abangphu Mensing Bey sitame chetongdun. Lapen labangso kachikimo ajai mek along patirpi pon SYC amaiphu Edison Lekthe, chunbang Rupsing Phangcho atum pen labangso kachikimo asai along pechun pon. Lapen anparta me SYC asong along Koilamati ahavar aro atum pen klemdam rapet SYC asong along atum jirpo lapen jirpi atum ongdung pen chetongdunsi kachikimo ajai mek pachun pon long pamelo. Pini non arni tili apor pini Theman arni pi apotsi ilitum ladak Sengnar arong ali chikok along ilitum malomso et apor sitame chetong pen labangso aju iro melur keparjap pen ma pulo tangte ilitum kadokave ta chinilo, kedamtang 2005 aningkan 17 October dei. Halaso aningkan Dimasa pen Arleng atum kopi koson pen lone seta halaso ahut ron chethurdunlo si 17 October arni abangke Charchim lapen Prisek la longni along pen Dimasa Okchumpran atum abang council bus khangchek si Karbi pen Karbi kali halaso bhag si halatum Karbi ma kali ma halaso ingvai ingvai pensi nangtum bihek thek mumar atum aphan tame, ilitum akhei mate ilitum a-Karbi atum aphan abangke apran armutdetlo si halabangso apran karmut arni pini nangkechele thu apotsi pini ilitum alanglitum akarjong aning kapangsamji aphan ilitum alomsovet seta Student and Youth Council Bokajan aro atum pen alomsovet sitame alanglitum aphan kachikimo ajai mek kedengpon, sai angdeng abangke lani. Te.